Trína cinntí, rinne Cúirt Bhreithiúnais an Aontais Eorpaigh, dlí an Aontais níos éifeachtaí, agus neartaigh sí cearta na saoránaigh. In 1963, nuair a dtíofraigh Cúirt Olánach an bhéadach Cúirte na náisiúnta dlí an Aontais a chur bhaim iad féin, dreagar an Cúirt Bhreithiúnais ní amháin go bhféadach siad dlíthe an Aontais a chur bhaim, ach go raibh siad de thugas orthu é sin a dhéanamh. Chun cearta na saoránaigh agus na gcuideachtaí a thugtar dóibh le dlí an Aontais a chosint. Is é seo principal na éifeachta dírí. Bliain ina dhiaidh sin, d'iarr Cúirt san Iodál an raibh an láthe maidir le náisiúnú a dhéanamh ar an tionscal leictreachais ag sóriú dlí an Aontais. Dreagar an Cúirt Bhreithiúnais tuisciúil cinenne déanta ag stáit cuid dá gúchtaí a roinnt ar leibhéal an Aontais i gcás ina bhfuil cuimhlint idir an dlí náisiúnta agus dlí an Aontais, nach mór tosaíocht a thabhairt den dara ceann agus nach mór dlíthe náisiúnta a chur ar leataobh. Seo tosaíocht dlí an Aontais. In 1991, rinne Beirt Idálach a raibh a dúrastal fós dlitadóibh nuair dhearbhí a bhostóir go raibh siad féadfach, gearrán nár chur an Iodál dlí an Aontais i bhaim. Lena geanglítar fostathe a chosint i gcás den sort sin. Chin an chuirt gur féidir le duine éonar cás a thabhairt in ag tír ina gcuirte na náisiúnta féin. As an dochar a dhéantar dóibh nuair a heapan ar an tír sin dlí an Aontais a chur i bhaim. Le chéile, tá na principal seo de thosaíocht agus an éifeacht dhíreach, treisithe ag ceart na saoránaigh na ballstát a chumad freagracht na Cúirte na náisiúnta, mar bhanús le dlí an Aontais. Óra haon siad go n-oibríonn dlí an Aontais go héifeachtach agus go bhfuil sé mar an ggéine de gach saoránach is cuma cá bhfuil cónaí orthu.